Mama usenhlizweni yami, mama usenhlizweni yami, mama usenhlizweni yami, mama usenhlizweni yami. Yazi uNkulunkulu ndiyabonga ndaguqa ngedonga ngadala ukuthandaza ndacela uthi kwamphamana. Yazi mama ndabonga zikhona kudala ngikhulisa ngikhome ndiguqa ngedonga. Yazi umama akasekho lo mhlaba ndikudame ndakwazi ndabeka lelitshe ngoba kudala ndikudame kudala ngihaleze ukubeka lelitshe ngoba ndikhome ndambona ngisentwana ngoba zange ndambona ngisemncinci ngoba kudala ndisiva ngayo ndakwazi ndabeka lelitshe. Yazi ikhome kaphola lihlona ngaphakathi kudala nomphupha kudala nombona kudala emfizithela amaphupha. Yazi kudala ekhala kudala elila umama ndabonga lokhoba. Yazi ndabonga ngozaba ndibonga umalume bakwazi wandisa kule ndawo naguqa ngodomo ndathetha lo mama ngoba sensini. Yazi kaphola ngesilonda kathome kudala ndikhala kudala ndilila kudala ndithenga no. Yazi kudala ndithetha ngeliweni ngikome kaphela nepeyini ngoba ndabonga nomama ngoba ndabonga nogeri ngoba ndabonga nogogo kudala ndithetha kudala nirima nogogo futhi bashayela ucingo bashayela ifoni ngoba isolunga lento. Yami ngikome ngihlala ethembeni ngihlala ethembeni. Yazi ngihlala ethembeni. Yazi ngihlala ethembeni. Scene 90. Bathi ngihlale ethembeni kolunga mntanami ungakhali lilimbezi futhi selungisa majenga abantu abadala noma ngehlezi ngingakhali futhi izolunga ngibika umalume ngikobele kwami ngizobamba ngekhona futhi izolunga kudama ngiyoma before avaye ebheke eKapa ngomsebenzi sokuqala eCuba ngoba sebeka nelitshe sithethe kwami siguqa ngedolo ngikho akwazi ngikhanyisela ngendlela ngome izinto zikhanya qhaqhaze lemini noma izinto zilule ngiyoma ndiphume meko ngoba ngisende phikime futhi angikhanyisela indlela izinto zikhanya isasa kuqhaqhaza amaphupha afezeka. Yazi izinto solunga yimina ngihlala ethembeni ngaguqa ngedolo ngacela ukuthi kwamphamandla ngoba senzima ngayazi akolula ngempilo. Yazi ngihlaze ngikhala ngihlezi ngilila ngoba ngiyabonga bengikhulisile. Yazi akho nzima ngoba ukukhula ngaphandle kwabazali kunzima kakhulu. Yazi lukhoma kudala ebalisa kudala embonisa ifoto. Yazi ungumuntu nepeni abanye abahlala phansi kwebeach abanye nabo bazala abanye abayityanga abanye baluwa indlala ngokubikhathi lezi abanye balahlwa.